Ó bái. Ji, ó bái. Bisar gora foribo. Itar baf maye bole, itar bole beci zala. Kiyólla zala de? Keén óiye de? Hoó no foribo no toi. Itattú beçi uggúa biya gorí re. Beçi uggúa biya goijjé de? Kiyá beçi ke biya goijjé, ite zerfua biya no goríyore? Itattú beçi uggúa biya gorí re. Beçi ibár mas tas solta hába foribo. Beçi ibár loi gora foribo, táka foribo, há foribo, luwa foribo. Toi? Beçi ibár re sansa gorí táka foribo. Táka foribo. Beçi ibár fúañti táka foribo, há foribo, luwa foribo, findá foribo. Toi ín bad do na, uggúa gan gó sai. Indor baf ói zaito óibo. Accá, gan cúndor óiye. Thík asé Solim bái, ar no gaiyó ni? Giya wa tuáñre modú hoiyóre ki hábaiya de? Modú hoi hoi are bic hábaila. Accá, modú hoiyóre bic hábaiye de niki Solim bái tuáñre? Hon karone hábaiye de? Bálobacá dam no dila. Accá, bálobacár dam no de. Thík asé, tuáñttú ar kessú acá accíl né? Acá accíl tuáñre loi. Ki acá accíl de? Acá yián ki? Baintam ekkán suger gór. Cúkor kualor mazé honó duk tuk diyé né? Náki no de? Suger bodol añáre duk dila. Accá. Tin hon karone goijjé de tuáñra, ín kiyór ducmoni accíl niki? Hon karone bálobacá dam no dila. Karone bálobacár dam no de de tállai. Buzí faijjí, buzí faijjí Solim bái. Gom laiggé tuáñr yián. Buijjó né? Ó, mane,